Hello, ripengrang. Dingtangmancha rimchaksoenga na·simang sakantiko. Da·alde dingtangmanchagipa video ong·gen. Chong·motan tangka paisa dongeba, bari pita donggijagiparangna uiatani ong·enga ne. Jerangan tangka paisa dongeming bari nok biaprangna dongja, uarangna uiatani ong·enga. Namen saoba saoba bari brena sikgipa donggenchim ong·ode, brena gita man·gen. Iano a·a palgipa donga. Uni gimin a·a ra·na sigiparang donggenchim ong·ode, ra·na gita man·gen. Ino bigha 3-rangni pal a·a donga. Iako da·o ma·drang gita mahari gita chanchieming palenga ne. Iko saoba saoba ra·na sikgipa donggenchim ong·ode, ra·na gita man·gen. Da·o a·akom na·simangna mesokatna. Niangkande na·simangba ne. Iachi ian ari. Iachiba mande nok. Ian ke jal·a. Ei, uan ke. Iachiba ian ari. Ia rama. Ia gimikan mande nok. Ekdom songjachisa. Uni gimin saoba na·simang ra·na sikgipa donggenchim ong·ode, ia screen-o contact number on·atgipao call ka·enbani damrangko sing·atna gita man·gen ne. Uni gimin na·simang sakantikon mitela. Namnika ong·ode video-ko subscribe ka·bo, share ka·bo. Ian ari. Ianoni iachiba indaken donga. Ei, uanona ekdom rama nama songjachi. Bilongen biap nambea, iako chi man·jani giminsa palenga. Game cha·na chi man·ja. Ege mane unasa ma·drang gita, mahari gita nokni nanganirangna mainaba dakchakskana ineming, maikoba dakskana ineming palengana ne. Maming kenani dongja, maming champengani dongjawa, iachiba indapet donga. Ekdom songjachi. Ramaba namen donga, aro bani no nok dongnaba nama. Ia nokni chra. Iaba nokni depantean. Maming kenani dongja. Maming kenani dongja. Oe. Iachi indake donga. Ba·rima kaket chanchirimeming. Bisimang ba·rima kaket chanchirimeming mabengana. Ba·rima gimik chanchieming chinga palna tikaharo. Soe signboard naha. Acha. Na·simang nokgipani, nokni depanteni agananikoba knaengaba mo. Iara ian a·a malik. Ian angni manitangba ong·a. A·a malik ong·a. Bisimang nokgimikan ku·mongeming a·ako palengaganba. Palahaba, maiba signba lekkon on·tokaha. Acha, acha, acha. De. Maming kenani dongja. Acha, acha.